êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul bi găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mrang News, dôk ƀơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă. Tui si kâo ƀuh knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă kơ djuê ana Dega dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng kơ hruê mlam anei amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Amâo mâo klei mơak mñai ôh, amâo mâo klei ba kơ klei trei mđao ôh. Ba kơ klei huĭ hyưt, ba kơ klei čŏk hia, ba kơ klei hnĭng ênguôt. Msĕ snăn. Snăn yơh kâo ƀuh ti anăp ală kâo. Snăn thŭn 1975, leh Yuăn dưr, dua Yuăn dhŭng diñu bi blah diñu dua ti anôk, anăn jing ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Bi blah anăn jing leh ruĕ diñu bi blah diñu dua, snăn ñu hriê mŭt ƀuôn sang Dega, ñu tui duah phung djuê ana Dega, msĕ si Y Bach Y Ban, leh anăn Ama Đi Đi Đuê, ti krah ƀuôn Thă Prŏng kâo msĕ snăn. Snăn yơh, anei yơh jing pô khua bi kdơ̆ng hŏng diñu, ñu lĕ ƀuh yơh. Snăn yơh duah gơ̆ čiăng bi mdjiê gơ̆. Amâo ƀuh ôh gơ̆ mă mô̆ gơ̆, klei ƀăng lăn leh anăn čiăng mnah, msĕ si mô̆ Y Bach Y Ban anăn, ih ƀuh yơh, wăt anak gơ̆ sa čô. Snăn yơh, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn ƀuôn sang rŭng răng huĭ hyưt snăk ưn yơh. Kơ klei knŭk kna klin ngă msĕ si snăn kơ phung anak ƀuôn sang Dega drei msĕ snăn. Tar ƀuôn êlan yơh. Snăn yơh kơ gŏ tơ anăn si ngă. Truh kơ thŭn msĕ si 1992. Ñu čiăng mơak bi yơh. Jing amâo lŏ hmư̆ ênai niăk ôh. Ƀiădah mông anăn Yuăn hriê mă lăn yơh. Jih yơh, ya ngă, jih leh phung hlăm dliê, kahan yang ƀuôn drei đuĕ nao ti ala čar Mi. Snăn yơh, ñu nao mă lăn yơh, amâo mâo klei lŏ huĭ ôh. Bi êlâo hĭn kơ anăn ñu mă mă lăn, dôk hrông ƀiă, dôk dưi ƀiă, pưk hma ñu amâo čiăng ôh. Msĕ snăn. Ya ngă ñu huĭ mâo kahan yang ƀuôn. Ñu lač leh, ñu lač kơ kâo ih pla kphê. Snăn kâo lač kơ ñu snei, pla kphê êa kbưi, ñu lač klei ƀăng êa, klei ƀăng êa êlam mơh kâo lač, phung Yuăn Châu Sơn. Leh anăn bơ ih ya ih mă klei, ya ih mă pla, ih mă lăn arăng ti djiêu, kâo lač ih kâo prŏng snăk lăn ñu. Ñu lač si ñu lač, amâo dưi ôh ñu lač. Pla kphê, pla ksu anei, mlam pô dôk pĭt ñu lač, pô ngă bruă anei, krih ksu kphê, ñu hriê bi mdjiê amâo thâo ôh ñu lač. Amâo mâo čiăng ôh ñu lač. Snăn ñu dih huĭ ƀuh yơh. Snăn leh jih kahan yang ƀuôn Dega nao čar Mi si ngă. Ñu mă lăn yơh găp djuê êpul ah. Truh hruê ñu djă giê drao nao mkă lăn. Dơ̆ng mơ̆ng Ƀuôn Thuôt, dơ̆ng mơ̆ng Sang Čơ, truh hruê djă giê drao nao mkă lăn. Jih klei lŏ ênguôt hĕ. Snăn ñu mkă jih jang lăn yơh, ñu nao mă yơh. Ñu ba êdeh kai, ba êdeh kčao, snăn ênguôt dih dlăng. Amâo thâo lŏ mjing kơ Yuăn ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơ gŏ tơ anăn si ngă. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei dlăng klei đăo amâo mâo klei êngiê. Lăn jih Yuăn mă leh. Amâo mâo klei lŏ hdĭp ôh. Snăn yơh thŭn 2000. Yuăn lač bắt đầu xì xào, xì xào mâo ênai anăn. Snăn yơh nao sang čưm mnia. Kâo dôk hriăm trường Đại học Tây Nguyên tal anăn Y4. Y khoa năm thứ tư. Kâo dlăng yơh, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ƀuôn Lê Bê đĭ cổng số 1 Yuăn lač truh ti anôk ngã tư bệnh viện tỉnh ñu dưm dŏ klŏ kyâo anăn. Prŏng snăk ƀiê vuông, mật kâo lač anăn mật 30, dlông kyâo vuông 30, 30 vuông. Ñu gang dua klŏ, ñu lui mă knŏng êdeh Honda đuč. Kâo ñu thâo ñu ƀuh leh aguah aguah kâo nao bệnh viện. Anăn ñu amâo gang ôh, ñu gang ñu brei lŏ nao. Bi ƀuôn sang ñu suôt jih yơh. Kâo dlăng tlâo čô kahan phao AK ơi, snăn mdê leh anei, snăn. Kâo dôk dlăng yơh, wĭt ƀuôn sang hmư̆ yơh. Y Son nao čar Mi anăn lač. Lač kơ kâo snei, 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 kâo lač. Snăn yơh jih jang klei anăn. Ƀuh, si ngă, truh hruê 3 mlan 2. Leh yơh, rŭng yơh. Ih ƀuh yơh, si klei rŭng. Anak Đêga drei ur krao kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă. Plah mmiă lăn pưk lăn hma, lăn êa djuh. Snăn yơh, nao ur tlâo mta klei ur. Mrô sa, brei klei êngiê klei đăo. Mrô dua, brei Yuăn klin ba wĭt lăn dŭn knuê đưm. Mrô tlâo, bi mpŭ kơ drei jing mnuih pô lăn. Snăn yơh. Yuăn klin amâo tŭ, Yuăn klin čăm biêng mă krư̆ đăl. Ih ƀuh yơh, snăn đuĕ ƀăng hdĭp nao kơ aduôn aê. Ti Dak Lak lĕ trại Mondulkiri, ti Campuchia. Ti msĕ si ti Gia Lai lĕ trại Ratanakiri. Snăn yơh dua boh trại truh kơ êbâo čô, êbeh êbâo čô mơh. Dôk tinăn, snăn thâo tuč, sa thŭn dôk Amêrik ba nao čar Mi, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei si ngă. Ƀuôn sang drei. Anăn yơh kčưm phŭn rŭng yơh. Hlŏng truh kơ 2004, lu mnuih ñu krư̆ đăl ñu mdjiê, msĕ drei ƀuh, Y Kur Ƀuôn Dap, Y Nguñ Knul, ih ƀuh yơh. Leh hlŏng kơ 2008, 2012 hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Si ngă. Snăn yơh, anak Đêga jih jang. Huĭ êdi yơh, knap êdi yơh. Amâo lŏ mâo klei hdĭp, amâo lŏ mâo klei mda. Dôk čang sơăk mboh anei, klei hdĭp djuê ana Đêga hruê anei. Ênguôt snăk ưn yơh. Snăn yơh kơ grăp mnĭt mmông hưn hriê ti anei. Truh aguah ƀuh hĕ, truh tlam ƀuh hĕ, ya klei hưn. Yuăn mă lăn. Yuăn mă êdeh đĭ pưk hma, nao pưk hma. Snăn yơh, ênguôt snăk ưn yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei, tui si kâo ƀuh. Knŭk kna klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, amâo mâo klei hnŭk ênang, amâo mâo klei jăk mơak ôh, amâo mâo klei tŭ dưn kơ djuê ana ôh. Hdĭp brei Yuăn ktư̆ juă. Hdĭp brei Yuăn bi mdjiê, drei ƀuh msĕ si Thim Ƀuôn Yă ƀiă. Hdĭp Yuăn bóc lột sức lao động. Snăn yơh, ênguôt snăk ưn yơh. Si drei ƀuh ih dlăng wĕ. Tơdah jih leh lăn ala anak Đêga jih jang dôk ƀơ sang si ñu ngă. Ñu mplư. Brei ih nao ti Arăp Siut dih ñu lač. Prăk mah lu mă bruă ênang ñu lač ih ƀuh yơh. Việc nhàn lương cao Yuăn lač. Mplư hĕ êdei si suăn gơ̆. Mnao mtŭ, mnao mgưt gơ̆ hia êjai nao êjai. Djŏ ôh gơ̆ dih gơ̆ nao djiê. Truh ti dih biêng mčah kŏ, ih ƀuh yơh. Snăn mây ra màu cam sa. Ƀuh yơh, nạn dŏ chống buôn người. Arăng kiểm tra, arăng dlăng ƀuh. Ƀu djŏ ôh anei. Jing Yuăn. Sinh năm gơ̆ 203, ngă kơ gơ̆ năm 96, gơ̆ hđeh nao yua mniê. Msĕ si drei ƀuh dŏ. Ƀơ dŏ arăng đăng anei yơh. Mniê gơ̆. Mniê ra. Si ngă Yuăn ñu ngă. Ñu djă điện roi hŏ giê dua ƀĕ. Ñu khuă êpa kngan gơ̆. Leh ñu bi duč điện roi gơ̆ ti kuang gơ̆ anăn yơh. Êđê lač anôk gun anăn yơh. Yuăn lač âm đạo gơ̆ anăn yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh, rất là độc ác. Chế độ dŏ cộng sản anei. Ya ngă, ñu mplư gơ̆ leh anăn. Lač nao mă bruă việc nhàn lương cao. Ñu čhĭ gơ̆ ti Trung Quốc leh anăn. Ñu brei gơ̆ ngă mniê bliăl gơ̆ amâo ngă tăm leh anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh, ênguôt êbeh biêr. Amâo thâo mjing ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă. Knhal tuč. Hruê anei, jih kơ klei ñu ktư̆ juă, jih kơ klei ñu ngă jhat ƀai, jih kơ klei ñu plah mmiă lăn ala djuh si drei ƀuh. Snăn yơh. Ñu pia tay thứ ba, người khổng lồ hriê yơh hruê anei. Si drei ƀuh, anăn jing aduôn aê. Yuăn lač Liên Hiệp Quốc, ih ƀuh yơh. Đặc phái viên Liên Hiệp Quốc Surya Deva lač leh. Anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn. Ti ala dap kngư. Si ngă Yuăn klin lač. Amâo djŏ ôh, amâo mâo ôh. Phung anei nao mbĭt hŏng Prăng. Prăng nao trŭn dŏ msĕ si xâm lược Việt Nam, đô hộ Việt Nam. Ƀuh ñu lač. 100 năm nô lệ giặc Tàu, 1000 năm đô hộ giặc Tây, 20 năm nội chiến từng ngày, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh. Snăn ñu lač Prăng hriê đô hộ anăn. Prăng mă mnuih mơ̆ng kăn ba nao ti ala dap kngư čiăng. Ƀiădah ti djŏ. Chính lăn hrah knah mñê čar Đêga ala dap kngư čiăng. Arăng iêu Đêga, ih ƀuh yơh. Dak Lak, Ƀuôn Ma Thuột, Ƀuôn tức là làng Yuăn lĕ Ama Thuột, ƀuôn Ama Thuột. Ih ƀuh yơh. Hlei pĕ anăn, anăn jing Êđê drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk gưl 1842. Prăng leh anăn Êđê, dơ̆ng mơ̆ng đă đưm leh. Ƀiădah Yuăn hngah yơh hruê anei. Ih ƀuh yơh. Si ngă Yuăn hngah, Yuăn huĭ. Aduôn aê bi anăn leh, leh anăn ñu tŭ ư. Ñu amâo mâo lŏ mâo dôk ôh ti ala dap kngư čiăng amâo lŏ dưi ktư̆ juă drei ôh. Arăng giải giới ñu yơh, giải thể ñu yơh, giải tỏa ñu yơh. Ñu huĭ snăk, snăn ñu hngah. Ƀiădah kơ gŏ ti klei hngah hŏng aduôn aê, hŏng người khổng lồ anei ñu srăng dưi mơh hĕ. Snăn yơh ti anăp anei drei lŏ dlăng dơ̆ng. Tiếp một trận dơ̆ng. Năm 2024 anei, tháng 4 2024, arăng lŏ êmuh dơ̆ng, lŏ bi kñă dơ̆ng. Snăn yơh anăn kâo tuôm lač kơ găp anei pul. Kơ klei ñu ktư̆ juă drei, kơ klei ñu plah mă lăn ala djuh drei, kơ klei ñu bi mdjiê drei amâo jing hơăi mang ôh. Hruê anei, aduôn aê dơ̆ng hriê yơh, msĕ si snăn. Snăn yơh drei kăp dlăng. Drei kăp dlăng. Kăp dlăng, jih klei anăn, ya ngă. Êrah phung kpă tuh leh. Amâo mâo jing hơăi mang ôh. Snăn yơh, jih jang klei ñu ktư̆ juă. Drei kăp dlăng ti anăp anei. Mông kơ ñu jih leh. Ti anôk drei thâo ih dlăng kơ Đảng Cộng sản Liên Xô, năm 45 ñu êngiê yơh. Bi blah mơai mtam hŏng Đức dưi ñu, djăp boh čar dưi ñu, ñu lač mâo Mi đru ƀiădah. Snăn kơ gŏ ti klei êngiê si ih ƀuh hruê anei. Dơ̆ng mơ̆ng năm 2000 hlŏng truh hruê anei, ñu dơ̆ng bắt đầu chao đảo, hruê anei dôk bi blah ñu hŏng Ukraine, ih ƀuh yơh, snăn phung jhat ƀai, phung mdêč dar, ñu amâo srăng dưi jing kpă jing siam ôh. Mâo pô ktang hĭn, mâo pô prŏng hĭn êngao kơ ñu. Snăn dah hŏng drei, tay iu chân mềm Yuăn lač, djuê ana Đêga drei ƀiă lĕ, mluk mgu lĕ, dưi ñu yơh trŭn bi mdjiê nanao. Ƀiădah mâo một cái người khổng lồ đứng đằng sau drei, srăng hỗ trợ drei, snăn drei amâo huĭ ôh, snăn jih jang klei anăn, drei knang kơ aduôn aê, knang Aê Diê, mrô sa, aduôn aê tal dua, snăn. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei, lŏ si bi dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Hnŭk ênang,